Salut YouTube. Faut qu'on aille voir le gouverneur. Attendez, j'ai pas mis la bonne catégorie. J'ai pas changé encore. Pourquoi ça a pas validé? Si, c'était bon normalement. Catégorie Banishers, c'était ok. 105 heures, 100% avec tous les collectifs, oui, l'enfer. En fait, il y a une partie que ça prend du temps parce que, mine de rien, en fait, c'est un jeu assez lent. Tout est lent. Se reposer au feu de camp, c'est lent. Se relever du feu de camp, c'est lent. Ouvrir une porte, c'est lent. Tout est assez lent. C'est aussi pour ça que ça prend du temps, ouais. Parler au gouverneur, mais il est où le gouverneur? Où sur la carte? C'est là? Il est dans son lit, le gouverneur? What the fuck? Plus personne. Ils ont quitté le domicile. Ah, il est là, putain. Vas-y, le brasseur, là. May I help you, Mr. McCraith? I have to admit, this is an unusual case. Yes, yes, but have you solved it? I believe so. But the culprit was not responsible for the plague. At least not directly. Have you found the witch or have you not? Someone here has been dabbling in some dark magic. I have the name. So, what are you waiting for? C'est ton fils? Je ne sais pas tout. I have the name. I don't have the full picture. When I do, I'll act. Come, you have the name. You have the proof. The matter is simple, is it not? Not exactly. The name is Lamentation Haskell. No, it can't be. My son is studious. Curious, too curious at times perhaps, but he does not have a bad bone in his heart. He showed Caleb Watson a ritual. The cobbler used it and became possessed. Even if true, it would only mean my son was exposed to corruption. It happened before. Bring me proof, Banisher. Find the real source of evil. I'll get it. Mark me. So long. I must find your son, Governor. His interests take him hither and thither. He's been sprucing up one of the Il a abandoned. repris une de mes ordonnées qui s'est trouvée. Je les avais évacuées lors de la maladie s'est déclarée. Prenez la clé. See for yourself. Vous trompez à son sujet, vous vous trompez sur mon fils. Inutile de mentionner que je compte sur votre discrétion. On verra. Hein. Si j'ai envie d'être discret. Hein. Peut-être j'ai pas envie d'être discret. Hein. He was quick to condemn till it was his own son on the block. Who's he really protecting? We'll bring him the proof he wants. If the boy is guilty, his father may not be able to protect him. J'aurais peut-être... Ah, du coup, on peut aller là maintenant. Okay. Parfait. Hellballs! What happened here? Something's emanating from under there. No wonder this place is off limits. C'est bon?
Bizarre l'ambiance dans le palais. One of these must be Lammy's hideaway. Lammy, you here? This is locked from the other side. Lémi est en train de faire de la merde. You were studying botany. Why botany? Un ensemble d'outils, scalpel, couteau, loupe et auto-objet. Et donc j'ai du coffre. Il dépaisse des loups. The precision of an expert. There's magic here, though faint. Oh, bizarre cette carte. Note de l'ami. On est encore plus fascinant que ce que j'avais imaginé. Il y a tant de questions qui attendent des réponses. Monsieur Roulet avait raison, l'histoire tragique du vieux moulin, il y a sûrement pour beaucoup. J'irai là-bas, j'y mènerai mes recherches sans être dérangé par des voisins méfiants et non scientifiques. Il y a tant de choses à faire. Ça, le vieux moulin? Truc où j'avais été avant. Lettre d'Étienne Roulet. Cher ami, comme toujours, je fais un plaisir de te parler. J'apprécie ton enthousiasme et ton esprit vif. Le coupable, c'est le roi Jacques. C'est la Bible. Je vais me faire des ennemis si je dis ça. Tu me fais penser à moi quand j'avais ton âge. Avide d'en savoir sur tous les plus grands mystères de notre monde. C'est qui Étienne Roulet, là, le connard, là? Si là, quelques notes pour étancher ta soif. Ce sont les maigres recherches que mon humble personne a pu mener avec du temps et de la patience. Ils sont presque rien sur le terrible Aralu que seuls de rares ouvrages osent mentionner. Mais je sais ceci, mon cher ami, toi et moi sommes contre comme Orphée, prêts à traverser les eaux interdites pour ramener notre seul amour, la connaissance. Si j'étais plus jeune, je te suivrais dans cette aventure extraordinaire. Je peux seulement te conseiller d'être prudent. Oui, le seuil entre nos mondes et l'autre est plus fin à New Eden. C'est une dernière que je menais mes propres recherches. Et tout si secret jusqu'à notre prochaine rencontre, tes amis ont beau être gentils, la plupart ne comprendraient pas la connaissance que toi et moi partageons si joyeusement. Bien à toi, Étienne Roulet. Étienne Roulet qui est en brigade l'autre connard là. Not a thing. He talks once more of a mill. Yes, we found nothing incriminating. Yet. Remember what we found at Caleb Watson's? Maybe we're not looking in the right place. If I had something to hide, I might hide it in an abandoned mill. Donc on est d'accord que le moulin abandonné c'est le truc où j'étais où je pouvais pas grimper hein. Ouais c'est ça. Du coup j'ai bien fait d'explorer, j'ai un truc pour aller là-bas. As invasive as regular weeds. Et là-bas je peux pas y aller, ok très bien. On va pouvoir se TP au moulin directos, ça va être bien ça. Et on va voir si la Bible est vraiment coupable. Comment je repars par contre? Étienne Roulet, ça fait un nom d'élu, je trouve. Genre Étienne Roulet, adjoint au maire. Il y a un peu de ça, j'avoue. Bonsoir, Étienne Roulet. Ministre des Transports et de l'écologie urbaine. Clairement pas y aller à pied, je vais me TP. Pas me retaper toute la zone. Surtout que c'est vachement loin cette merde. C'est pour ça du coup que je pouvais pas monter plus haut dans le moulin. C'est juste que bon bah c'était lié à la quête quoi. Ça se comprend.
Mais en vrai, j'ai bon espoir qu'en enchaînant les quêtes de l'histoire, on le finisse assez vite, Banishers, maintenant. Parce qu'en vrai, je suis à plus de la moitié de l'histoire, hein, je crois, un truc comme ça. Hein. Donc ça devrait le faire. Surtout qu'on est en mode histoire maintenant, donc les combats, c'est bon, ça dure pas longtemps. J'ai quand même envie de voir la fin de l'histoire. Looks derelict. Is he really inside? Je pense que la porte est ouverte maintenant. Bah voilà. What hides here in the dark? Come out, come out. Collection d'études sur le vide. La Bible? C'est pas la Bible. Recherche les symboles de l'ami. Premier symbole, inefficace. À coupler peut-être avec un autre symbole pour augmenter l'efficacité. Deuxième symbole, échec total. Fonctionne un peu. Essayez ça. Il fait des symboles démonologiques, le con. Tentative de traduction du rituel de palingénésie mineure. Je sais pas ce que c'est. Lamy was trying to translate some sort of ritual. Not any ritual. This is the lesser palingenesis. I guess no one warned Lamy that grimy reincarnation rituals were not without risk. Rituel de réincarnation. Note d'Étienne Roulet. Demandez au fils Askel de m'aider. Contrairement à son imbécile de père, il a du potentiel et pourrait être d'une grande utilité. Ouais. This relay lad seems dangerous. Roulet dangereux. Hein. Apprentice seems to be following him down the same path. Livre des petites et grandes affirmations par Onomacrite. So, what are you hiding in here, evil spawn? Glancing at the original writing, Lami's work was poor. No wonder the ritual he spawned for Caleb from those botched words of power went wrong. Dijon c'est 95. Je ne peux pas attendre plus longtemps. Père prêche et se prélasse peut-être avec ses conseillers en ville, mais les mots ne seront pas ces gens. On a le pouvoir de l'obligation d'agir. On ne doit pas se cacher de peur d'éternir notre réputation, mais Père a toujours eu peur de perdre sa réputation jusqu'à abandonner son arme, obligeant à le pratiquer en secret. Si mon père ne fait rien, alors moi j'agirai. He doesn't speak well of his dad. C'est meilleur. He thought he was better. That's not a particularly difficult task, in fairness. We need to get to the top floor. Bet we'll find something. Un chasse fantôme. Ghost wards. Someone was being extra careful. Sympa l'ambiance ici. I found something. Petit coffre. Petit coffre. Petit coffre les amis. J'ai trouvé un petit coffre. Amulette d'Aquelar. La merde. No crank. Great. C'est tout pété. Bon. Recherche de l'ami. Le sujet a immédiatement senti ma présence. Les arbres n'ont aucun effet particulier sur lui. Encore un échec. Il semble avoir été trompé un instant. Tester avec une chasse fantôme pour renforcer insuffisant. Ça ne vient toujours pas. Why did he feel like he needed so much protection? Invoquer de la merde. Magic mockery. He wished to disguise his presence, or perhaps to distract from it. Key mécanisme.
Ah, il faut le mécanisme. Just a lift. Why is this mechanism so complex? That book again. The Agrippa. That's not good. Not good at all. What level of not good are we talking about exactly? This book promises eternal life, but the promise is a trap. Let's hope it hasn't been used. Donne-moi la manivelle. The crank. Merci. Good. The lift should work now. Incroyable. All this is more serious than we thought. I'm apprehensive, not just because we're going underground. We'll be careful. We don't know what Lammy was up to, and the signs are not encouraging. Un sous terre. J'ai envie d'aller sous terre là. You know, I could get to like it underground. The darkness, the gloom, the cool air. Really? No, not really. Not at all. Kind of past these weeds. Hell's balls. Another sorrow used as a guardian. Pas l'air ouf tout ça. Hein. Ah, c'est les graines là. Putain, mais il y a que des ascenseurs ici. Pas très friendly l'ami. Putain. Oh, la vanne de Franglish, je l'ai. Je l'ai. Parce que je suis vachement intelligent, c'est pour ça. Où sont les trucs? Là. Ah, you'll be free soon enough, you bastard. Où sont les autres? On peut pas le faire en combat, c'est marrant ça. Oh, la dernière. Ok. Time to end this monstrosity. When all this is over, I might retire. Oh, You'd miss it. You know you would. Over here. Look. les animaux morts? Dead animals, again. Different symbols and magic. Seems they were used as bait. Is this how we got through the Sorrow's vigilance? Off we go then. Essaie de résurrection. Il essaie de résurrecter des trucs. Oh bah oui, c'est la vie éternelle, évidemment. Don't worry, I'll leave this bit out of my memoirs. Shut up. Tellement de vie, lui.
I'm right here, you know. C'est marrant qu'elle sorte ça à la fin de chaque combat alors que je suis en train de la jouer. I can't touch these webbings, but I won't be able to get us through. Bah, j'y vais pas, c'est bon, j'ai compris. Je passe dans la brèche et on n'en parle plus. So, here we are. I suppose now we step into the void. Suppose we do. Parti pour aller dans le vide. J'ai tourné dans le vide, tourné dans le vide. Il est vraiment stylé cet anime. Dark rituals, void breach, general Il a weirdness. vraiment terminé la chasse aux sorcières là. It can't be far. Encre noire, quête commencée. Wards, you're on your own. Il y a des esprits contre les fantômes en enfer. C'est bien fait les enfers, hein. Wards. It's awfully calm. Why is it awfully calm? C'est pas l'enfer, c'est le vide. Ouais, mais c'est l'équivalent de l'enfer en fait. I'm going to need C'est là où les âmes bannies vont. Chez l'outsider, c'est vrai. specters. They haven't noticed us. Stay low. J'ai pas fait de bruit. C'est vous qui avez fait du bruit, moi j'ai rien fait. I'm right here, you know. On trouve lamentation ici, ok. On peut les éviter en fait, faut juste pas s'approcher des trucs. Wards, you're on your own. I can manifest now. Careful now. Pas marcher celui-là. Ok. Pourquoi il y a un truc là en fait? Il y aurait quoi à aller chercher ici? Il y a un coffre. Creepy hideout. The governor's spawn likes a bit of drama. Carte des Herses dessinée à la main avec les initiales ER. 2 lions étaient entourés. Ok, tiens, roulé le moulin abandonné, le cimetière du champ du repos. Le voile de Laralou et l'incarné semblent particulièrement fins à ces deux endroits. Une brèche. L'apparition spectrale peut être contrôlée ou du moins guidée grâce à certains rituels. This is some dark, sideways magic. It's forbidden. I've read it. Sometimes I worry about you. This one's different. Looks like it died diseased. Ugh. What is this thing? Banisher rule number 4. If it oozes, don't touch it. Another botched experiment? It may be native to the void.
Le voilà le con, Harry Potter, pour les nuls. So, you can see me. Aren't you full of surprises, young Master Haskell? You may talk. A Banisher ghost. Amazing. How on God's earth did you find me? Never mind that. Thank the Lord you did. Thought I was going to grow old in here. T'es coincé? Were you stuck in here? In the Araloo? Originally, I was searching for the source of the poisoning. I may have overestimated my talents. Still, an amazing place to be stuck in, no? Tell me, how did you get past the Guardian beneath the mill? Did you use a decoy? We fought it. Don't change the subject. You fought it? Of course you did. A good thing too. I was starting to think it was wise to me tricks. Oh, but I have so many questions. This isn't a Nous aussi, bro. and we're the ones with the questions. Oh. Oh. Of course. Trop marrant parce que les sorcières nous disaient ouais c'est vachement dangereux d'être dans le vide et tout, il y a que nous qui le faisons et tout, et maintenant qu'on a le pouvoir pour aller dans le vide, il y a tout le monde qui y va quoi. From the looks of this place, you're knee-deep in research. What are you doing here exactly? Searching for the origin of the Harrow's plague, of course. And I have a theory on the subject. Of course you do. Go on then. Now, at first, I believed the water poisoned, but my father sealed the well, and yet folk remained sick. They looked for witchcraft, a foolish, uneducated suspicion, yes, but with some truth concealed behind it. You see, the Araloo taints New Eden. Its influence leaches into the Harrows. The evidence is everywhere. Can you prove that? Where's your evidence? In New Eden, the threshold between our plane and this is thin. Even I, a novice, may reach the frontier and then go beyond. I also believe it happened before. Some years ago, New Eden was hit by another epidemic. Was it the same illness? I believe that first epidemic was caused by the porosity of the frontier between New Eden and the Araloo. Although, where theirs was an affliction of burning flesh, ours is a corruption of mind and spirit. And I believe I have found its source. There is a substance, a strange ooze. You may have noticed it. This, I believe, is the true source of the Harrow's poison. It carries a particular stink, on the scent of which I experience first confusion, then a loss of control over my limbs. What do you expect to find at the source of the ooze? To find a cure. The ooze seeps into our world, sickening us. I may be able to stop it. Unfortunately, I cannot reach the source. The Araloo is a formidable place. Tricky. A maze constantly evolving, changing, reshaping itself. The isthmus, for example. I found an oozing crack in the ground. The terrain then remade itself, and I can get to it no longer. Perhaps we might be able to find a way through and take a look at that source. Would you? That would be splendid. Would you mind taking notes? J'ai pas envie. You see ghosts. You stroll the void as if it were your garden. You possess and share forbidden rituals. Who are you really? I'm Lammy Haskell, and I am a man of many sciences. I am in fact a true pursuer. That raises more questions than it answers. What are the pillars of the universe? Which principles underpin existence? As occultists, do we change the world or scratch upon its surface? Each discipline I embrace peels back a new layer of reality. I'm yet at the beginning, and see where I already stand. Amazing, no? You did not find the void breach beneath the mill by accident. You had help. Who taught you? I did my research. Suddenly, you're a man of few words.
I'd rather not involve those not present. Discretion, you understand. C'est Étienne Roulet, délégué au transport. We find you up to your neck in the blackest magic, speechifying about your transcendent journey. Your life is on the line, Lammy. We must counter the devil with knowledge of his tricks. That, my father always said, is the purest of God's work. Aye. I can imagine your father saying that. When I was 10, he gave me my initiation. Demonology, sir, as he would say. He saw me as his heir. Then, of a sudden, the books were forbidden. So I stole them, the very same books he'd forced upon me as a boy. I understand them where he does not. I did no wrong, apart from a little theft. See ya. Let's go take a closer look at that ooze then. And with that sorrow gone, I can leave. Do be careful. My home is your home. If you need anything, help yourself. The Araloo is not your home, Lammy. But thank you. Rejoindre la vase. Pardon my morbid enthusiasm, Monsieur Stuart. C'est ça? What is this thing? Banisher rule number 4. Pas ça du tout. If it oozes, don't touch. On a les intentions. Effectivement. On n'a pas l'entité encore. Another botched experiment? It may be native to the void. Passe par là. Let's go. Antea, we should get going. So, the pious governor's unassuming son is our evil Harrow's witch. I was as earnest as he. Ah, the rank enthusiasm of youth. It's sickening, really. I don't know that I buy Lammy's hair of the dog theory, but I feel strange, and I suspect the ooze. Oh, God. I need a wee bit of help here. Yes, I can take it. Ugh, Lammy was right. This stuff means business. C'est dégueulasse. I can't help you. Il est où? Je sais pas où il est. Sorry, not this time. Hein? Je suis aveugle? A ward restrains me. Eh, mais je vois pas. En théâtre, je le vois pas, le ward. I can't, Rory. Je sais pas où c'est. Finito pour moi, je sais pas où c'est. Wards, think you can fend for yourself? Il est là-bas, putain, le chien. Casse-couille était là. There's more of them. Right, we've fixed it. Look to me. Goûter. C'est l'heure du goûter? C'est mignon, c'est l'heure du goûter, effectivement. Bon goûter à vous, bien sûr. Oozes through the breach. Suppurates like a festering wound. How delightful.
Let's see what lies on the other side. Alors du goûter, peut-être prendre un truc que j'ai mangé tôt. J'ai faim en vrai. J'ai du chocolat à côté de moi là. Ça va être bien ça. Where are we now? Underground, looks like. Wonderful. L'Encrier. On est où sur la map? Ok. The ooze affects the incarnate too. The ooze. Who goes there? Is that a ghost? Le ooze a un chapeau. But I don't think we're alone. What might you be then? What was... Oh, shite. Did you just say shite? You? C'est qui? It's bigger than I thought it'd be. Is that a house from the Harrows? We may be below the well. No wonder they all got sick. Qu'est-ce qu'il est cet endroit? Ça peut être pas mal ça. This house belonged to a certain Antipas and Clemency Gibbs. Antipas. Dans la boîte de Pandore. Is it just me or... I felt it too. Ils essaient de faire peur les cons. Impossible d'avoir peur ici. Look up. The ooze, oozed through the very stone. Sourcier. Mr. and Mrs. Gibbs, have you read my paper? I read it, aye. And then I washed my hands and prayed for grace. You claim to prove that there is no curse. Well, A witch would say that, wouldn't she? Wherever people gather to live, disease takes hold, and I believe... What are you doing? your evil lies shall be destroyed. We know who you are, and you shall be judged. Witch! They were determined to do for her. She built a case for her rationality, and they tore it apart. Ok. J'ai appris quoi de le vider maintenant? Dans le vide, on a retrouvé Lamentation, là. Je sais pas si t'étais là, du coup, il nous a parlé et tout, et du coup, il étudiait la démonologie et tout et tout. Il essayait de trouver la source du mal du village. Du coup, il a trouvé une espèce de gelée rouge qui coulait du vide jusque dans le monde réel à la herse, là, du coup, dans leur village. Et il essayait de suivre la trace, mais il y arrivait pas. Du coup, on lui a dit, mec, on a libéré, casse-toi. Et nous, on suit la trace, là.
Et du coup, du vide, on a suivi la trace jusqu'au monde réel. Et du coup, on est sous le village, là, dans un espèce de puits. Gibbs, merci pour votre mot. Dieu lui-même sait que les temps sont durs. Je comprends que vous n'ayez pas pu honorer la commande de grain. Blablabla. Et du coup, on suit la gelée, là, sous le village. Et apparemment, il y aurait quelqu'un ou quelque chose qui serait responsable de cette gelée, quoi. On voit une apparition bizarre. Maybe it was personal. Pas méchant, l'ami, du coup. Par contre, Étienne Roulet, pas net. Bah, Étienne Roulet, c'est le... Obviously. Look around you. C'est un peu le mentor de l'ami, mais on n'a pas eu de nouvelles d'Étienne Roulet. Donc, pour le moment, on s'en fout un peu d'Étienne Roulet, j'ai l'impression. À quoi, la gelée? À mon avis, je mettrais pas mal l'angle. À quoi? Globalement, à pas bon, quoi. Donc on inspecte d'où vient la gelée là. Mrs. Gibbs, I presume. More efficient than cannon powder. Je dois aller là-bas ou là-bas, je vais là dans le doute. Il y a l'apparition bizarre là. What do they want? Red, something is keeping me from manifesting. In here? Ah, shite. I'm at your side again. Something has me. Wards. Better. You're welcome. Now let's inspect the body. Still impressive. Évidemment. Expected no less from you. Get back up! Someone didn't want to stay dead. C'est bien mieux hein, les combats quand ça dure pas. Askel et son troupeau sont là. Ils ont fui leur maison, on a de la place pour tout le monde au herse. Il y a de la moisissure sur le mur près de la porte d'entrée, je vais la gratter. La moisissure est devenue noire et sointe entre les planches. Les récoltes sont mauvaises, le gouverneur et sa bande de faibles d'esprit ont amené la malédiction. Seigneur, délivrez-nous. La chose noire est partout, les gens tombent malades, ils ont du mal à respirer, saignent de tous les orifices inimaginables et même d'autres. Le diable crache sa haine et nous inonde. Je me demande d'où souviens. Je me souviens il y a 7 ans quand le fléau nous a touchés la dernière fois. Je prie pour que Dieu nous accorde à mon mari Antipa et moi-même, Clémence et Gibbs, la chaise pour dénoncer à nouveau la sorcière. Dieu ne nous aidera pas, car le gouverneur utilise sa magie. Son fils, je me souviens pas du prénom, l'idiot, il a mis un totem païen chez moi. Je l'ai détruit. Antipa m'a dit avoir vu Askel jeter quelque chose dans le puits. Puis la terre a tremblé. Est-ce que les Askel manigance? Clemency Gibbs blamed the epidemic on a witch. Come from New Eden time with the governor. That's not what the woman they accused was saying. The Gibbs are not at home to rational explanations. Oh. Can't use this one. Super. Il y a des trucs qu'on peut pas utiliser là, c'est pas mal ça. See anything? Either the water table. Ils ont accusé une meuf de sorcellerie à tort et du coup ça serait elle qui déverserait tout ça. Mais c'est bizarre parce qu'on dirait plus un gars là.
peux pas y aller. C'est un peu cringe. Il faudrait que j'aille là-bas, mais je peux pas y aller. Ah, on peut le péter, ok. Vraiment qu'il apprenne à fermer sa gueule là. Have some of this. Over there. Elusive little buggers. More efficient than cannon powder. Mais là-haut il y a le truc pote de la sorcière, mais en vrai je l'ai pas. J'ai pas les 3 donc ça sert à rien. Voilà. Away with you. Ah non, j'ai bien fait. Ok, deuxième. Don't step in that. I mean it. Find a way around then. Are those echoes we're hearing, or the shadows speaking? They always appear near the ooze. So do the whispers. But which came first? Il parle un peu comme s'il a une patate dans la bouche le gars quand même. Hein. On l'aime bien, mais s'il pouvait fermer sa gueule quoi. The whispers say the same things over and over. What kind of entity would be so obsessed? I don't know. I'm drawing a blank. Rien ça, non? Watch out! Spectre possession. Moi ce que j'aime, c'est vraiment la caméra là qui vient pas du tout de me niquer. T'as kiffé? Look to me. Carefully drinkable. Famous last words. Why hasn't the poison spread to the groundwater? Perhaps it shifts and shapes, like the void. Well, at the very least, it shifts. Looks like the ooze comes from a distinct source. Shall we?
Elle est là-bas déjà. Bien vu. Ah non, pas bien vu. Putain, mais c'est le troisième où j'en ai que 2 sur 3. Pourquoi je trouve jamais la dernière? Je suis à chier à ce point? Ah non, elle est là-bas. On y va. C'est malheureusement impossible. Take care. The place is warded. Ah, il est là. I'm back. At long last. Moi qui vais faire mon direct avec 6% de crédulité, mais on parlait déjà de nappe phréatique en 1695. J'avoue. J'avoue que je sais pas. Quand a été découvert les nappes phréatiques. Peut-être. Aucune idée en vrai. J'en ai aucune putain d'idée. Hein. Aucune idée. La nappe me colle. Something wicked is tied to this. J'en ai que... J'en ai récupéré 3 de sourciers. Je suis trop un fils de pute. Je suis monté mais je l'ai pas ramassé. J'ai ramassé le sac à côté. C'est là où on voit que je suis vraiment une grosse merde au jeu vidéo là. Parce que j'adore refaire 8 fois la même chose. Hein. Je vais être cané. C'est trop bien là de refaire 8 fois le même chemin là. C'est insane en vrai. Hein. Venez, je le ramasse et j'arrête d'être une grosse merde. Quel enfer. Et l'autre là qui recommence à parler, les innocents, blablabla, bouh. You are gone, command you. Parfait. Tête de la mort. Troisième attaque au point, réduit de 5 secondes le temps de recharge de manifestation. C'est non. Merci pour la propale. Il va y avoir une grande cinématique là que je mange un carré de chocolat. This whole country is rotten to the core. And you're just now reaching this conclusion? If I wanted your opinion, I'd give it to you.
Perhaps if you gave me the space to have one, then we'd both be better off. Oui, il s'engueule. Someone came through here, someone real, not just a shadow. Je suis trop bien visé en vrai. C'est normal d'être aussi à chier ou comment ça se passe? Whoever it was, looks like the ooze got him. What do you think, Antea? You wanted the space to have your own opinion. I'm giving it to you. C'est impossible. This must be Antipas Gibbs. Hell of a fall to live through. Now join in any time, Antea. What do you think I'm doing? J'ai d'autres trucs à examiner là. Pas vu. This is God's land. How could we let a witch come to our community? Instructing our children, no less. 'Tis no surprise. New Eden brims over with backsliders. The governor, chief amongst them. Aye, many had to sicken and die for him to act. But the deed is not yet done. We must fight the Lord's good fight and cast the devil out for good. Many want to try the witch, aye, and many want to see her dead. Je sais pas pourquoi il se crêpe le chignon là d'un coup en vrai. J'ai pas trop compris le délire. Oh, des nouveaux ennemis. Non, je déconne, c'est juste les mêmes ennemis qu'avant sauf qu'ils sont rouges cette fois. Il y a littéralement 3 ennemis différents dans le jeu, c'est quand même dommage hein. Même les boss là c'est des reskins d'ennemis quoi. Those things came from the ooze. They're like those oriental shapeshifters we fought in Bremen. Peut-être un effet de la gelée. Liquefy. This is something else. The ooze reacted to our presence. The Gibbs were so angry. Pure entitled bigotry. Maybe they were affected by the ooze. Ouais, on est probablement affecté par la vase. Since we got here, something's toying with us. I think they made the ooze. I don't think the ooze made them. Ouais, c'est ça. C'est la vase qui influe sur notre morale. This is it. This is the source. How do we get to it? Gros combat de boss en prévision. Comment je descends? Par là-bas. Something tells me this is the condemned well. Do you think you could get that bucket down? I sense the vivid echo of a ghost's memory.
A strong memory clings to this place. The devil still breathes through her mouth. We are cursed, and you are stalling. Clemency, Antipas, please. The woman has been jailed. As per custom, she will face trial and justice will be brought to this community. Coming from a magic user himself. But can you or your demonologist discernment really be trusted? Dare you insinuate such blasphemy? I'm a man of faith. And do what God commands of you. Governor, we ask for safety. If we do not get it, there will be consequences. J'aimerais qu'il n'y ait pas de raison derrière. Oui, non mais totalement. Ça va. En vrai, oui, c'est ce qu'ils ont dit. De toute façon, ils viennent de dire là. Que c'est le couple là qui a créé probablement créé la truc rouge. Urim and Thummim, and that made his flock suspicious. Divination stones. He must have thrown them down the well when he sealed it. Why now? Hiding the evidence perhaps of his role in the witch trial. They connected him to the demonology he used to reinforce his authority. That echo proves that things were getting out of hand. For his son's safety and his own, Haskell must have feared the suspicious mob. Et ouais, le couple qui a créé la gelée rouge et ça vient de leur colère et du coup ça affecte les autres avec la colère. La gelée, c'est le boss. Va-t-il y avoir un boss différent? Alice, can he be good? Parce que oui, deuxième vrai boss du jeu. Who are you? Confess! Let them speak! If we speak, shall you listen? Impudence! Provocation! Read the charges! Let Uri the Great, you have blood on your hands and weakness in your heart. Guilty! Sworn to vanquish evil! You conspired with witches! Sworn to banish all ghosts. Instead, you embrace one. The charges: cowardice, oath-breaking, deception. The verdict: guilty. The sentence: pain hereafter. On va se taper le tribunal unique. I only seek the truth. Truth is a poison, ultimately they want. That poison will end you. Bloody hell. Is that me? It's a cheap trick. Your strikes are not helping. Let me. C'est moi qui ai fait des dégâts, ok. I'm not messing about, am I? What the hell just came out of that shadow? It's working. Keep at it.
Ghosts are dangerous, and I'd no reason to show mercy. Once more with feeling. Malade elle. The shadow's got its strength back. Don't let the ooze get back to its shadow. Dégage. And Thea died to help New Eden. And still we fight this curse. What more do you want from us? Mais tape là, bordel! Pourquoi ça tape pas? Fait rien. Le double boss qui aurait été bien relou là. Ça dégage. Let's go. We have passed judgment. The guilty are known. Now justice is ours. On a pété la gelée. Enough. Tenue bénite, saut du Léviathan. Plume avec laquelle le gouverneur a signé l'arrêt de mort de Déborah. Donc Déborah, celle qui prenait pour une sorcière. Alors donc qui était l'amoureuse de Kate. Quelle bande de gros fils de pute. Can we please get out of here? C'est quoi les tenues là? Tenue bénite. C'est pas ouf. Je choupais un autre truc mais je sais pas ce que c'est. Saut du Léviathan, une bague. Il n'y a plus de batterie dans la manette. Putain, faut tout faire ici, quoi. Il n'y a plus de batterie. Trop triste. OMG. Là, c'est le câble. Il n'y a rien qui va. Bah. C'est bon, de la batterie. Mieux qu'une attaque au point réduit de 90%, les 2 prochains dégâts subis, c'est de la merde. Après en vrai je joue en mode histoire, le build là on s'en bat les couilles. Hein. On se casse. Confrontons le gouverneur.
Il a fait de la merde. Il a tué une mauvaise sorcière. Enfin, il a pas tué une sorcière, quoi. Il a tué de la merde. Hein. Stylé la map sous la map, là. Awful. This trial. It was as if Deborah wanted us to face what she had faced. But all I feel is beaten. I feel powerless. I were always one move behind. Justice miscarried here. Of course. That's it. I know what that was. Such spectre of injustice has a name. The mythical infamy. I've only read about them. They're so rare, most think them a myth. Ignorance caused this. A raging epidemic drove them out of their minds. Unable to look within, they pointed the finger. And so a terrible ghost was born, and sickness piled on sickness. Haskell has so much to answer for. So sad, bros. Qu'est-ce qu'on fout là? Je suis derrière. What is lurking here? Time to work, Banisher. Mets-nous la corde là. Où sont la corde? Je suis au bon endroit. Je vais où? Probablement. Non, il n'y a qu'un coffre. Selon moi. C'est super. Absolument rien. Let's go. Faire ce que j'ai dit et mon somme. Thank me later. Je sais pas ce que c'est le niveau max. Picking up something spectral nearby. Ton somme il se défend. Il se défend pas mal mon somme. Parce que quand j'ai le somme, je suis le meilleur hein, globalement. Falling off a log after being startled by a wisp in Akashus. Never gonna let me live that one down, are you? Je sais pas où je vais. J'ai l'impression que je fais des trucs donc je me dis que ça doit aller. J'aurais pu aller là-bas de l'autre côté. Qu'est-ce qu'il y avait?
Aucune idée. That down there, I was tense. I was impatient. Me too. That infamy really got to us. Years of anger coursed through me. Yet now I can't even remember why. Me neither. This is what an infamy does. It's over now. We're here. I said something to hurt you. I'm sorry. I forgive you. And I hope that you forgive me too. Refreshing it is to the soul to be at once. Thus, one thing above all else, my friends, is true. The wicked are at odds with themselves. Ils sont avancés. Oh, good. His latest sermon. We haven't missed it. On va le confronter, l'autre fils de chien. The Lord's promise of salvation from hell pleases them. The Lord's salvation from misery and sin here on earth does not. This doesn't look like salvation from misery and sin. The wicked pray for deliverance from the fires of hell, while piling the kindling high. They proclaim their love for their Lord, yet, in His name, they serve themselves. Their self-regard crumbles in the light of their hateful iniquities. So true. Mr. McCraith, my friend, I'm so glad you agree. Now, the wicked man never questions... I have your answers. What? Yes, good. Perhaps we should discuss this privately, if you'll give me just a moment. It's quite the story. You might not wish to hear it. Neither may the good people hear. Please, this is not the time. We want to hear the story. Let the Banishers speak. Tell them, Red. Tell them good. Aye. It is a story that starts with a question. A question for you, Governor. And maybe for all the good people of New Eden. If I give you a witch, will you do what you did to Deborah Comenius? Comenius, say you? The school teacher walked with the devil and paid the appropriate price. That's the beginning of the history and also its end. Is it, though? Now, I've learned much about Deborah Comenius and what happened to her, and it tells a very different tale. And what story, pray you, does it tell? It tells the story of a woman, a teacher, living peaceably among friends, until there came a plague. In fear, the good people went to their governor. "The devil walks among us," they said, "and you must save us, or we will find someone who will." This governor knew he could not save them, but he could give them a witch. She would confess, or she would be judged. Deborah Comenius was a witch, Mr. McCraith. She was the devil's tool, and worse, much worse. You're a pompous coward, fearful of anyone different, as human as that is. There must be a man to judge, or there is no order. A man to make the judgment, and a man to enforce it. Of all people, you know this. I live and let live. I choose only for the dead. I choose for the living. These people are sinners, sir, and must be led back to the light. This is my mandate, my duty. Admit it. You toy with magic you don't understand. You, sir, are jealous. I, sir, am tired. I've done my job, fulfilled my contract, I've found the source of the curse. The poison below the well is no more. No thanks to you. Aha!
Poison it was then. The weapon of the wicked, to weaken the people's will. What was it? Belladonna, hemlock, foxglove? Betrayal. Truth unspoken. Secrets and lies. Wrongs, basically. Your wrongs. The wrongs you visited upon Deborah Comenius. The wrongs that led to her death. She died at the hand of the body politic. She died at all our hands. Most of all, she died at her own. She died because she would not submit. 'Twas not my plan to kill her, stupid, stubborn woman. Why did she not confess? I would have granted clemency. I would have shown her mercy. T'as de la chance qu'on soit en good run, sale con. Hein. You say your flock forced your hand. For the greater good, you say you indulged their bloodlust. I believe you did it. I don't believe your motive. You delighted in your magical witch hunt, your trivial rituals. You thought you'd be lauded for your humility and skill. But you have neither. Now all around you crumbles. Yet still you state your claim as the rightful protector of the people of New Eden. I have found the culprit, the devil worshipper, the source of the evil that has befallen your community. Sorry, son. You're having a laugh. Can't be. That don't. My son, a witch? You mock us, sir. Present proof or retract your ridiculous accusation. Now you need proof. For years, Lammy studied your precious library of the forbidden, but he outdid his father. He learned. 'Twas Lammy who taught Caleb Watson the dark ritual that brought his beloved wife back from the dead. I was trying to help. I did nothing wrong. No, Lord have mercy. For shame. The boy was always strange. No. No, Lammy is a good boy. I won't have it. Easy, Governor. Your son's intentions were sound, and his mistakes, grave as they were, did not poison the well. Forgive me for swearing in the meeting house, but this is a blooming farce. Have I ever failed you? In evil times, have we not endured? Have I not protected you? Fooled by his own flesh. How could he be so blind? Ça a l'air d'être elle le cauchemar en fait depuis le début. The Banisher has lifted the curse. Brighter days are here. I knew you were trouble. You and your lady. Look what you've done. Don't push your luck, Haskell. I've given you a shot at redemption. It's more than you gave Deborah. C'est Déborah en fait. Damn you, Banisher. C'était déjà le cas dans la première segment de l'histoire avec la bête. En fait, tous les habitants ont un lien avec Déborah. All rights defended now and hereafter. I look forward to never seeing you again. Don't count on it. The work's not done.
Elle était très bien la cinématique là. J'ai bien aimé le film. Le film il était bien. Rest up, then please, let's get out of here. Jury jugé. J'ai bien aimé le film. You're angry. Can tell. Of course you can. Aren't you angry? I'm more disgusted. This region is doomed. I know it in my bones. There's no shortage of suffering around here. Ask what sort of that when you ordered Deborah's execution. I know that we're together, and it makes us strong, but I'm still wary. Moi non plus, j'aurais pas fait ça, Midoba. Mais je comprends pourquoi il l'a fait en fait. C'est pour montrer qu'il a sacrifié Déborah pour rien, sans aucune preuve. Et dès qu'on lui parle de son fils, là il demande des preuves et il panique. Et du coup, c'était pour le discréditer aussi derrière de toute la communauté, quoi. Étant donné que nous, on l'a laissé vivre. Donc effectivement, hein, Lémi, il voulait pas trop de mal, mais bon, il a quand même joué avec des trucs occultes, quoi. Il a rendu le pauvre Caleb un peu fou, quoi. Il a peut-être merdé avec Caleb, mais bon, hein, c'est lui qui lui a donné des rituels de merde à la base aussi. Mais bon, c'était surtout pour faire tomber le gouverneur qu'on a incriminé Lémi. Don't lose yourself. You've done far more than I could ever have asked. I'll do what it takes, and gladly. You need not ask it. The closer we get to my body, to the truth about what happened here, the stronger I feel. My senses rise. It's as if I can taste the silence, smell the scent of wood smoke, feel the warmth of your body, feel Deborah's wrath. I feel it as if it were a part of me. I understand her anger. I feel her rage and can't help but relate to it. But that anger of mine, that fear, Ça a l'air d'être Déborah le cauchemar, hein. I'd left them behind. You thought by becoming a banisher, you'd overcome your anger and fear. I thought at least I'd gain C'est vrai, Midoba, mais c'était pas dans l'église à ce moment-là, donc I fear no ghost. But this ça pouvait pas rentrer dans la cinématique. me to the core. So much so that the sister I thought was gone for good seems to be winding her way back to me. Your sister, Ayomide, wasn't it? No. As a child, before I left Cuba, I had a friend. I chose to call her my sister. That night, the night I died, I dreamed of her. I dreamed of Calendre. Did you go looking for her? Was she near him? It's not beyond the realm of possibility. It's so far beyond the realm of possibility you wouldn't believe it. No, she wasn't there. But I heard her voice. I'd swear on it. How could that be? The nightmare, perhaps? I don't think so. The nightmare felt close. This felt like it came from further away. As if from a different realm of being altogether. What did you hear her say? I don't know. I don't remember. I think she said we were family. Never to be divided. She's after my job. She can't have it. I'm your family now. Nothing's tearing us apart. Death has already torn us apart. I hate this is where we are. I hate that I'll have to say goodbye. But for now, I'll do everything in my power to catch you. This is how we win. Thank you for being the kindest soul I've ever met. Thank you for being the bravest. Piège! Incroyable! Nouvel arbre de Talang. Raid est touché, augmente de 100% les dégâts de la prochaine attaque lourde. Frapper un ennemi avec la crosse du fusil augmente de 30% les dégâts.
C'est de merde. Santé augmente de 20% les dégâts de la prochaine manifestation. On réduit de 10% le temps de recharge. Ok, on verra après. Pourquoi je peux pas voir ça? Si c'est bon. Tirer sur un point faible au fusil, restaure 15 points d'esprit. 20% les dégâts de raid. Go, on est en mode histoire. On s'en fout. On s'en fout total. 15% les dégâts des manifestations. Ça y a suivi. Je m'en fous en vrai. C'est pas mal ça. On s'en fout. Pas mal ça. S'en fout. Je pense qu'on va prendre ça. Les parades réduisent de 90%, on s'en fout. Augmente les 50% les dégâts des tirs de fusil sur les points faibles, mais réduit de 30% les dégâts des tirs corporels. C'est un peu de la merde ça. Comment j'ai des points blancs déjà? Ah, c'est en finissant des hantises. Enfin ouais, des hantises. Finir des quêtes. Peut-être protestant, peut-être Midoba. Probablement même. En vrai de vrai. Ou j'y ai pas pensé. Mais c'est possible. Pourquoi pour améliorer la tenue là? La fourrure. À la Forge Jericho. Bon du coup on a fait toute la quête au sud. Faut qu'on fasse la quête au nord maintenant. Enfin faut qu'on aille dans la zone du nord. Ceridian? Holy shite. Hurry, please. Ceridian, what's wrong? I don't think she can hear us. We need to go back to the swamps. Was that really Ceridian? How did she pull that trick? I think maybe she used the invisible to speak to us through the crow. Pity it doesn't work both ways. Imagine having a conversation with someone far away. Comment on y retourne? Je peux y aller par là? Apparemment. Ça m'a TP direct. Bah super. YouTube, on va voir la sorcière dans la prochaine VOD. Salut YouTube.